Gia Mo Dhóchas, fáilte agus muidig smainú ar an súálce íntach agus táhachtach in ar síl, Dhóchas. Tá dán nó páidir fír áling ar fad, in sin leabhar taras ar an níomh sacrament agus réin sé mar seo. Gia Mo Dhóchas, Gia Mo Bhisneach, Gia Mo Brá Geal, Ma Dom Mo Phacuí, Ma Dom Mo Égor, Ma Dom Mo Aillí. Gia Dom Mo Neartú, Gia Dom Mo Stiúrú, Gia Dom Mo Seoirú, a gafan lé seo. Amen. Gur an súalce íntach sin Dhóchas ar síl a gcónaí.